Blackest man alive. Bilmedim ma? 900, 900, 9000ǵa qoyaman dep otırman. Shıqtı ǵoy maǵan YouTube'tan. Eki ayaq. Yaq, joq. 1080. Atabek, eki yarımda kiredi ol. Qudalıqqa ketken emes. Joq, kiredi. O, ne? Durıs, durıs deydi. Izzat durıs, Atabek deydi. Atabek chatta deydi. Atabek chatta otır ǵoy biziń. Búgin eksklyuziv bolmay ma, Asqar, e? Awa, full screen eksklyuziv. Qanat ssılka qayaqta deydi. Qanat ssılka joq, ele qospadım. Atabek, maǵan taslashı. Aynazar maǵan tasla deydi. Qoyıp tur, Atabek, taslamay tur házir. Taslamay tur deydi. Házir ana ekranǵa shıǵadı. Sen taslaysań. Pay qazıp, pay qazıp bermeysiz. Saǵan kirdi ma ne, Aynazar? A, videonı qaytarshı, dawısı ne? Qaytalanıp ketti ǵoy. Oynap aytaman deydi Aynazar. Qoyıwım kerek. Sol. Baǵana birew kirgen. Bilmey qalsam. Reyting ashıldı, aytpaqshı, mende. Oynaw kerek edi. Sizler hám ashıq. Gold, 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 gold. Ё-моё. Kim o? Kir, Atabek, bol. Baslayjaqpız. Qosıp alasań ba, shaqırıp? Shaqırdım. Bilmeymen. Men turǵanda hesh kim joq deydi. Ayjamal bar edi. Olar kir juwıp atır. Úyde. Atabek, keyin kiredi. Házir braton oynap atır. Oynay bersin. Óziń ǵoy. Atabek, Atabek dep atır. Por favor bolıp ketti ǵoy. Spanish pe edi sol, Ernazar? Por favor deytin. Bilmegensiz. Shay ishemen ele deydi. Ele shay ishedi eken, Ernazar. Atabek. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. Sen kelemen dese, úyde otırıp kútemiz, Atabek. Endi tayın boladı. Okey, okey. Ne shay o? Obedten keyin? Ya. Jańa turmaysa, qoya ǵoy. Eki boldı ǵoy. Qaysı baza? 38, a, ne? Resurgence. Aral. Island dese, Island pa dep, Ernazar. Ne, nerge tús biziń metkege. Ё-моё, rastan jańa turǵan eken, 1:30da turdım deydi. Onsha ma ne? Túnde uyıqlamadıń ǵoy sen. A, biziń metkege tús. Túnde kestan kesh keldiń be dedim. Enemy dropping into the AO. Kes bar dep atır. Azan menen birge turıp taǵansıń ǵoy. Oy, bay, óltirip ketti Ernazar. Óltirip ketti meni, ё-моё. Astıńda óltirip ketti ǵoy, ё, uyatın aytshı. 3:30da keldim deydi. Oy, bu. Onsha ma ne, 3:30. Astıńda adam bar seniń. Bacha, ólip ketpe. Óldi ǵoy mınaw. Asa, má, bronya ma? Má. Aw, janıń toladı ózi. Sóytip ketti dese deyseń. Soyıp ketti. Awa, soyıp ketti. Oylamaǵan jerde soyıp ketti ǵoy. Bar, awa. Men ólgen jerime barıp qaytayın. Nerde óltirip ketti meni birew. Kórdiń ba? Awa. Kórmeysen. Atıp atpan ǵoy. Sen hám atıp shıqtı. Tamam, tap. Taptı bassań turmaydı mázgi. Kim aytsa, taptı bassań turadı. Hostiles have established the SAM turret. 25 remain. Solid work so far. Ishte me? Nok! Nok birew. Nerede? Ishte jańaǵı. Basamız ba? Al, mıyaqtaǵı ne, Ernazar? Your squad's in the safe zone. O, kóterip aldı, boldı, qoya ǵo, barmay-aq qoysa. Sırtqa shıǵıp ketti, ar jaqqa qaray. Bir júrgeniń unamay atır, Ernazar, seniń bar ǵoy. Enemy counter UAV inbound. Bir ólip ketetin adamǵa uqsap júrseń sen. Mınanday. Jatır ǵoy, mine, ana jerde bar ǵoy, snayperskiy. Snayper. Qızıl нормально, ya? AK-74 bar mende. Sarı AK-74 kúshli. Snayper. Mende adam bar. Mına úyge kirip qaldı. A, jaydıń tóbesinde júr. Netkilerin jaydıń tóbesinde bar. Mal ketip qalıptı ana mındaǵı. Ha, biziń. Snayper. Ne dedi bu? Otır birew. Atıp atırmız ǵoy endi. Mine, meniń metkim de ishte. Loadout drop headed your way. Avtomat alayınshı men. Biziń metkide, bacha. Artqa adam tústi, Ernazar. Qáne? Men metkige. Recon flyover. Recon drones are on patrol. Check your tac map for danger zones. Mal ketip qaldı. Ha, joqarısında bar adam. Hostile UAV in the area. You're in the path of incoming patrol. Get out of there. Bar eken mında. Hostile UAV overhead. Aytıp turman, bar. Bul ne jaqqa? Keledi. We've got 10 squads active in the field. Na, minip ketip qaldı. Recon drones caught your position. You're compromised. Sizlerdiń lokaciyanı bilip qoydı. Júr. Heads up. Aerial recon's back for another sweep. Yashiklerdi ashıp júrse, ishinen kereksiz zat túsedi. Ay, túspey qaldı. Al, bir atır. Bilmeymen. Júr. Ishke kirip keteyik. Surveillance drones in the AO. Suggest you leg it. Hostile UAV overhead. Joqarıǵa minip baratır. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Min teksheden. Waqıt emes. Júr. Your squad made it to the safe zone. Gas is inbound. Joqarıǵa. Bol. Atsa kerek pa? Endi kele joqarıǵa. Mına qapılar ashılma. Kórsetip berdi onı. Berdi, berdi. Mende adam bar. Kele qoymaysań ba sonda hesh, Ernazar? Qaqta kiyatsań. Joqarıda bir soń. Ulan, mına krıshada adam bar. Ne, mına jaqta. Ishke kirsin. Aldımda, aldımda. Bar ma? Dep dostım, turaman ba? Awa. 10 remaining. Keep pushing. Qashıp ket. Óltirdim, boldı. Bronya kiy. Bronya kiy. Enemy UAV overhead. Almastırıp alıwım kerek snayperimdi. Men ba? Men. Almastırıp qaytayınshı. Ha, jaydı. Fire sale active. Nege? Basına bir oq at, qoyıp jiberedi. Tur. Sonı ásten qozǵala ber. Enza ózi kóteretin bar eken dese. E, ózimde joq eken, men aytpaqshı, óltirilgen ekenmen ǵoy. Saǵan alıp al deyjaqsań. Ózimde joq eken. Qudayım kórip qalǵan, dedi. Abayla. Adam bar ǵoy, garantiya. Enemy UAV is online. Ishke kir. Resurgence is about to end. Make it count. Mashinamen kelgen ba, ya? Oybu, abası mashinalardı, Ernazar. Qızıldı al, anaw ekinshisi submachine degen, jaqınnan atısıwǵa qolay. Hostile UAV in the area. Anaw kalash. Aw, ne submachine? Kalash ne? Kalashtıń ornına mınanı alsa, mınanı al, kalashtıń ornına mınanı al. Squad mates are in the safe zone. Awa, snayperińdi almastır, kerek emes bolsa. Sen submachine aldıń ba ózi? UAV is online. Five squads still operational in the AO. Boldı, boldı. Qayda adam bar? Bizdegi adam keldi. Astımızda. Hayt, granat laqtır. Oy, oy. Fire sale's done. Prices are back to normal. Aynadan keledi. Enemy UAV overhead. Bronya kiyse, Ernazar. Qaqtan shep kelemiz, bronya shep qalǵan. Shep jaqta turıptı ǵoy, shep jaqqa qarap. Profil bar ǵoy ekewimizdiń. Joq bolǵan. Meni atıp atqan joq pa? Enemy dropping into the AO. Bizdegi adam tústi. Resurgence has closed. No more second chances. Break is imminent. Oń jaqtan qayısh tústi. Mına jaqta da. Qanshı. Keledi házir. Ketti beri. Astımızda. Jailbreak is active. Watch the skies. Get to the safe zone. Gas is moving. Enza, kiyatır, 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 kiyatır. Resurgence has been Qoyıp tasladı ǵoy. Óldiń be? Tómende ekewi de. Stay sharp. Ay. Birew ǵoy, birew ma? X-ray down. Birew eken. Tirilme. Tirilmeysheń, ekewimiz hám ólip qaldıq. Ne boldı? Bes. Top beske kirdik. Top bes. Baby. Baby. 45 minut berdi, jańa dep 5 minut oynap boldıń ba? Ha, istoriyanı qoydıń ba postta? Awa, qoydım. Ne? Seni qoymaǵan. Kórshi, Instagram. Alo. Così te mando direttamente la build. O, bir zat jazbaysań? Ne zat jazaman? Ne zat eken bilmesem sen ne. Ya, qoyshı, kóp bilip kirip kóredi. Sen prosmotr bolǵanın aytayın ba? Neshe? Hámme istoriya qoyıp ber, hámme istoriya qoyıp ber. Target practice. The real thing's coming soon. Sen oynayman. 18 qoyshı, yana da kelispegen karta ulıwma. Ya, ólmeydi mınanday qılıp, ya. Óledi nege? Enemy soldier incoming. Pıshaqlardıń ózi joq pa? Bar ǵo. Bunı basıp tur, bunı basıp tur, pıshaqlaydı. Pıshaq shıǵaradı bunı. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Bola. Yana LG degen jazıw joq pa? Bunı ma, bunı ma? Bunı basıp tursań, pıshaq shıǵaradı qolına. V? Vertolyot V. V. B ma, B ma dep otır. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring 'em back faster. Your team leads. Set a drop point near the soldier. Land together here. Ol jerge adam kórse, mına jerge. Found a buy station. Qaldıń ba, Raska? Aa. Men ne lagat etip atpan? Endi sen metkelep qoyǵan jerińe qara, sen adam túse, kóp túsedi dep menińkine. Bilemen ǵoy men, qayerge adam kóp túsedi, qayerge az túsedi. Seniń metkińe qayta túsedi. Men lagat etip atpan ǵoy. Mına ne, men peydes lagat etip qaldım. E, e, endi ózińe dep. Meniń qasıma. Sen adam kóp túsetin jerge túsip. Bela, endi. Qızım, ne alsań? Tıǵılıp otır. Júrse bir kayf eteyin. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Stand to you, soldier. Stay sharp. Men lagat etip atpan ǵoy. Ping, ping. Ne? Umıtıp qaldıń ba? Enemy UAV is online. Lagat degen ne edi degen? Back on station. Good work. Qáne, túseyin al qasıńa. Ne bále boldı mınaw? A, sen mıyaqqa, короче. Ayttım saǵan, bir adam baqlap júredi dedim saǵan. Get ready. You're Ólgen jerine qaytadan shıǵajaqsań ba? Quwatı kelseń ǵoy. Taza ekenseń ǵoy. Gózlep atır. Taking effective fire. Járdem bere almayman, lag etip júrmen men. Enemy soldier incoming. Hey. Secure the supply boxes. Locations are marked on your tac map. Your squad's in the safe zone. Hunt them down. Kórdiń ba? Qoyǵan ba? Óledi bolmadı. Adam. Ha, adam. Stand by for redeployment. Komment jazıp, YouTube'tan kórip otırıp. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Sodaǵı soǵıp atırman endi. Enemy dropping into the AO. Help me. Help me dedim ǵoy, toqtat. Toqtat, sen ana jaqta júrseń, kartanıń ekinshi bóleginde. Men qayaqta júrmen? Friendly loadout drops on the way. We're returning you to the front. Earn this. Qara, karta. Tumar. Taking effective fire! Recon flyover. Aerial surveillance is up. Use your tac map to evade. Aerial recon is overhead. Лагать etip atırman da, Ernazar. Sonıń ózinde adam qoyıp shıqtıń. Compromised. Stand down. Sen qoymadıń ele. You're in scanning range. Enemy has your location. Sentry turret available. Sentry gun deployed! Surveillance is coming back around. Steer clear. You're the last one standing, Mal ekensiz. Survive until your squad can redeploy. Nege meniń pingim лагать etip qattı kúshli bolıp tur, ey? Al, qáse, sóytip tura ma? We've got 10 squads active in the field. Your sentry turret has been destroyed. They hit us. Оружиеsı kúshli bolǵan menen sóytip tura ma adam? Al, qoyayın eken. Anaw nege atpadı, ana biziń adam dedi? Ne zat? Pulemyot pa? Durıslap qoyasań ǵoy, qaratıp. Artına qaray almaydı ǵoy. Durıslap qoyısh kerek ta, durıslap. 5-ke 5 oynayıq pa, multiplayer. Ernazar? Nege? Multiplayer ne, kittay arena? Ólip qalsań ne? Tirileseń qaytadan srazı. Arena oynaymız buǵan. Ket, Masha. Endure. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. We're deploying to the war zone. Tur al, tórt adam bolıp. Eki adam qoyıppan. Joq ma? Ne aman? Tórtew. Oynap atqanbız, ekewimiz qul. Los Angeles. Xızmetke shaq. Battle Royale. Júreyin be? Qoyıp tur, ele shıqpadı, shekti. Gas is closing on your position. Suggest you hightail it out of there. Kóship keteseń ǵoy, arman qaray. Last drop inbound. Moving. Cancel that. Enemies are dropping into the area. Tústi. Watch the skies. Primary objective is to eliminate all targets. All right, soldiers. Qalay at basladı? Point for your squad and go get after it. Men birinshi shıǵıp qoyǵan ǵoy. Your squad mates in the gulag. Сразу arena. If they survive, they redeploy. Come on. Your squad mate won the fight. They're redeploying now. Los Angeles. Adam bar ma qasıńda? Júrmedi ja birew. Jańa túsken adam. Mende adam bar. Qalay, qalay atadı? Get this done on your own. Короче, men ólip qaldım, shıǵıp ketemen. Matchtan shıǵıp ketemen de. Endi boldı, kele almayman. Men satıp alaman, satıp al magazinnen. Há, oń jaǵında magazin turıptı, bar. Ha. Meniń profilim súwret shıǵadı, sonı basıp jiberseń úsh. Shaq qoydı da, уже kirsin. Ólip qalsań, tirile almaysań. Júgirse, shift bas. Boldı. Shift bassań júgiredi endi. Qolıńa qatıp pulemyot uslap alǵansıń sen. Pulemyot qolıńda. Los Angeles. Weapon. Hop. Ekewi mende. It's all down to you now. Step up. Óltirip ketti ekewi. Kettik pa rotalaǵa? Yaq, sen atsasań. Demeseń. Pulemyot bar. Blueprint. Shıǵıp kettim matchtan. Matchtan shıǵıp kettim da. Lobbyǵa da. Óltirdiń ba? Your fight's over, soldier. Óltirgen bolsań, lobbyǵa, a, nege qaytaradı matchqa? Defeat is only a mindset. Shake it off and keep pushing. Ólip qaldıń onda. Tiri edim ǵoy men. Ha, kim qoya ǵoy? Arena oynayıq dep. Qoy. Tez oynaǵan jaqsı edi, tez oynayıq. Qoysh, bizge желание joq. Tez ǵoy. Yoq, tez. Qosılshı endi, мозги. Kiredi házir, qoyıp tur. Loadout degen kádimgi óziń islep alasań, loadout kerek bolsa. Qoydıń ba? Awa, bolsın, kirsin. Shıda, kittay. Tap qalsın. Bir. Qurıp otırsań ǵoy. Ha. Házir aytadı ózi, kirip alayıq ta. Saǵan ne dep sayla deydi. Kill confirm sayla onda. Alfa adam tur ma? Beske bes atısatın arena. Kill confirmed. Squid Game. Óltirgennen keyin adamlardıń bári zatların al. Уже granatqa qoyıp jibergenseń ǵoy. Squid Game. Ya ǵoy. Ashıshıń. Nege, nege? Ólseń ushıp ketedi ǵoy. Ya, shesheń, óltire almayman, snayper ǵoy bári. Snayperden artıq snayper da bári. Oh! Ay, eshki ushıp ketken. Óziń bilmey alsıń. Watchdog drone incoming on your location. Kill confirmed. Bilmedim, işte. Wa, joqarımızǵa ózi vertolyot jiberdi ǵoy. Vertolyot atıp tasladı ǵoy, yoq. Ha, vertolyot joq bolıw kerek, короче. Vertolyotke kórine bermey júrmeń. Vertolyot atıp atır joqarıdan. Vertolyot bar joqarıda. Vertolyot hámmeni atadı. Vertolyot atıp tura ber, o. Partlatsań boladı vertolyot. Ah! Hesh kim durıslap aylanbay atır. Oh! E. Ya, waqıt tawsılsa ketedi ǵoy. Ústipen qoyadı eken ózi. Net call. Enemy watchdog helo inbound. Sending concussion. Qayttan shaqırdı ǵoy vertolyot. Chopper gunner dep. Arttan keldi ǵoy. Artta júrseń de sen? At, at. Qanday? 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 O, Atabek keldi. Atabek, qalay, amansań? Jaqsı, qalay óziń? Densawlıq, bala-shaǵa, úy ishi. Qoy. Bári aman ba? Shúkir, shúkir. Kirgen jer qońsı, qońsı. Házir. Qasıp tur. Watchdog helo incoming on your location. Warzone basıladı, Warzone. Face kireyin ba? Alasız ba? Ol kerek pe edi, Ernazar, deseshi. Aa, joqarı narad. You don't scare me. Enemy sentry turret detected in your area. Enes, Enes. Kompyuterdi ashtırıp qoysam ba? Qosıldı ǵoy. 20 ochko kerek. Jeke 20 ochko. Oynadıń ba keshe? Keshe, ya. Oynan qaldı ǵoy. Vertolyot partlatıp alıp, pushka alıw kerek edi. Bashalar, unaqa emes ta endi. Oy, mal. Pulemyotqa ólip qaldım ǵoy. Úyde shıǵarsań sen meni. Net call. Enemy watchdog helo inbound. Óle, utılıp qaldım. Activate casevac protocol. Get your asses back to base. Don't let them take you alive. Asha, jat tawdıń ústinde. Bang. Ya. Asha, jat tawdıń ústinde. Qaytadan qoyıp beremen. Qoymaydı. Boldı. Tugadi. Endi waqtıń tawsıldı seniń. Waqtım bar ǵoy ele. Bar deymen. Ózi 10.